देखी सिनेमा बोते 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 मचाई बोते तोरी होनी है आई एम चेता Bravo! Bravo! E il fame è grata! Tagliata! Pensavo che non succede! E tu cava, stampo! Levo, levo! Zema te cu totoci! Senti, non sto ci meca, rosca popla! Hai un cetta, pucajeti in cui ste! Bote! Bote! Hai bote! Браво! Схватка наша. Роска! Лаво! Срещу човека! Ма то е нашу. То е нашу, тя трябва да се нарежда. Аз вече се побъркам. Ай, боте! Краси, мъди! Ники, напред! Пас, пас, пас! Браво! Ай, Ботев! Давай, Дойчи! Стигу, го, стигу! Ай, Пале! Браво! Пале, стигу! Ботев! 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 Браво! Ботев! Браво! Давай, Ники! Две. Браво! Да. След една минута, брат, не се притеснявай. Амчета, гния! Ай, Ботев! Роска, мини малко назад! А, така, стоп! Трябва да е зад Николай. Ай, заедно, напред! Заедно! Ай, момчета, преса! Насам, насам! Преса! Ляво! Давай! Ники, давай! Давай, Николай! Давай! Ники! Давай, му! Беше ли сега напред? Отмата напред. На 5 метра. Ай до края! Раздай! Роската! Взима я, Роска! Уоу! Ай, Ботев! Покажете им кои сте! Ботев! Дай, че да напих. Айде, Ботев! Айде, Ботев! Не! Не! Ай! О, кто ты куда хочу? Преса! Бам! Чак! Чак! Бързо! Него! Него! Краката!
Hej, Botev! Bravo, Roska, bravo! Bravo, Omčeta, dávajte! Аз там за футболен съдя и като карат долу. Да! Карло! Бойко! Бойко става, бе!